muracyateze amatwi radiyo ijwi ry'amerika ivugira i Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. inshuti banywanyi bacu mwese mwiriwe nanone, ni Thomas Kamirindi wongeye kubasuhuza. nk'uko mubizi ijwi ry'amerika ni kuri FM 104.3 mu Rwanda, naho mu Burundi muratwumvira ku mirongo migufi kuri metero 19 na metero 22. mu Rwanda abasoreshwa barasaba ikigo cy'igihugu gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro gukurikiza inama z'umukuru w'igihugu zo kugabanya imisoro. ndasorera ubutaka ntacyo bunyinjiriza, ndabusorera ugasanga amafaranga yo gusora ntago ari kuboneka kubera ubutaka ntacyo burimo kumwinjira. niba nta gihindutse ubwo bazakurikiza itegeko rya leta bwisubize. Habwo ni ibintu by'ubutaka imisoro bose mwihangane munayivane cy'ubutaka bwo muzabusorera ubusorere ari ubwawe ngusorere karaka kirazira. Bategetswe rero gusora mbere y'uko ku kwezi kurangira kugira ngo batazahanwa. muri Uganda nyuma y'amezi 4 bahanganye n'icyorezo cya Ebola cyarangiye, babitangaje uyu munsi. naho muri Ethiopia ingabo za Tigreya zatanze intwaro zazo zikomeye mu rwego rw'amasezerano y'amahoro. Ndambahaye ikaze rero muri aya makuru, turayarambura mu kanya gato cyane. narimaze kubibabwira mu ngingo z'ingenzi. Uganda yatangaje uyu munsi ku mugaragaro ko nta cyorezo cya Ebola kikirangwa mu gihugu. ni inkuru ya Fideli Niyongabo. Leta ya Uganda yatangaje ko ico kibazo cyari kimaze hafi y'amezi 4 carangiye mu gihugu cyose. Ico gihugu caragize ibibazo mu ntango mu rugamba rwaco rwo kurwanya ico kiza, yamara mu nyuma yaho carashoboye guhangana naco n'ahatarucandago rwemewe rwo kukigwanya rwari ruhari. Umushikiranganje ajejwe amagara y'abantu muri Uganda, Jane Ruth Acheng, yatangaje mu birori vyo guhimbaza irangira ry'ikiza ca Ebola ko bashoboye gufata imigambi yatumye kidakwiragira mu gihugu. Acheng yatangaje ko yari inshuro igiri y'umunani ico kiza ciyadukiza mu gihugu kuva mu mwaka w'ibihumbi 2000. igihe caduka ubwa mbere cahitanye abarenga ica kabiri c'abantu 425 bari bacanduye. ubwa nyuma ikiza ca Ebola giheruka kwiyadukiza cahitanye abantu 55 ku bantu 143 bacanduye kuva mu kwezi kw'icenda mu mwaka urangiye, hisunzwe ibiharuro bishikirizwa n'ubushikiranganje bujejwe amagara y'abantu. 6 mu bapfuye bari abakozi bo mu gisata c'ubuvuzi. Ivyatangajwe na leta ya Uganda bikwirikiye iminsi 42 yari irangiye atabantu bibonekeje ko banduye Ebola. Umuyobozi mukuru w'ishami ry'ishirahamwe ONU rijejwe amagara y'abantu ku isi, Tedros Adhanom Ghebreyesus, yarashimagije Uganda ku buryo n'igingo cafashe mu gutuzikiza ca Ebola. Tangaje ko Uganda cerekanye ko abantu bashobora gutsinda ico kiza mu gihe bakoreye hamwe. muri Ethiopia ingabo z'intara ya Tigreya, iyi ntara iri mu majyaruguru nyine ya Ethiopia, zatangaje ko zatanze intwaro zazo zikomeye mu rwego rwo kubahiriza amasezerano y'amahoro zagiranye na guverinoma. Fideli Niyongabo arakomeza. Umuvugizi w'inteko zo muri Tigreya, Getachew Reda, yatangaje ko bashikirije ivyo bigwanisho hisunzwe amasezerano bateye ko igikumu na leta ya Ethiopia mu mpera z'umwaka urangiye mu ntumbero yo guhagarika ingwano yari imaze imyaka 2 hagati y'izo mpande zibiri. Getachew Reda mu butumwa ku rubuga Twitter mu gitondo cy'uno munsi wa gatatu yavuze ko umugwi w'umuryango w'ubumwe bwa Afrika ujeje gukurikirana ishigwa mu ngiro ry'amasezerano yashitswe ko hagati ya leta ya Ethiopia n'inteko za Tigreya wemeje ko ico gikorwa cabaye. Inteko zo muri Tigreya zishaka cyane cyane ko inteko zo mu gihugu kibanyi ca Eritrea ziva muri iyo ntara. Izo nteko zagwanye ku ruhande rw'inteko za leta ya Ethiopia, yamara ntiziri mu masezerano yumvikanywe ko ababa mu ntara ya Tigreya babwiye itorokanirizo ry'amakuru ryo muri America Associated Press ko inteko zo muri Eritrea zikiri mu bice bimwe bimwe byo muri iyo ntara. Leta zunze ubumwe za Amerika n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU bifatiye ku vyatangajwe n'incabwenge bivuga ko abantu ibihumbi amajana bapfuye mu ntambara hagati ya leta ya Ethiopia n'inteko zo mu ntara ya Tigreya. Umuryango wa Afrika wunze ubumwe wasabye Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubushinwa Qin Gang kugira icyo avuga
umusabye niba Ubushinwa bushyigikiye Afurika kugira ngo igire umwanya uhoraho mu nteko y'umuryango w'abibumbye ishinzwe umutekano ku isi, ariko yirinze kugira icyo asubiza, ari mu ruzinduko muri Ethiopia. Nayo ni inkuru na Fidele Niyongabo. Mu ijambo yashikirije yugurura icicaro c'ikigo kijejwe kugwanya no kwikingira indwara muri Afrika cubatswe n'Ubushinwa ku mugwa mukuru wa Ethiopia Addis Abeba, Kim Gang ahubwo yashimikiye ku gukorana hagati y'igihugu ciwe n'umugabane wa Afrika mu bijanye n'umutekano n'iterambere ry'ubutunzi. Umukuru w'urwego nyobozi rw'umuryango w'ubumwe bwa Afrika Faki Mahamat mu kiganiro yahaye abamenyeshamakuru ari kumwe na Kim Gang yatangaje ko kuba Afrika idafise ikibanza ntabanduka mu rwego rwa ONU rujejwe amahoro n'umutekano ku isi ari ikibazo gikomeye. Yumvikanishije ko vyinshi mu bibazo biri ku rutonde rw'ivyihwezwa n'ubwo rwego vyerekeye ibihugu vyo muri Afrika. Faki Mahamat yavuze ko kuba hari abafata ingingo mu kibanza c'abandi atawo bisabirako. Yamenyesheje ko bakeneye intumbero nshasha ku rwego mpuzamakungu yubahiriza inyungu z'abandi. Ubushinwa ni kimwe mu bihugu bitanu bifise ikibanza ntayegayezwa mu rwego rwa ONU rujejwe amahoro n'umutekano ku isi. Kim Gang yagenywe mu mabanga y'umushikiranganje mushasha ajejwe imigenderanire w'Ubushinwa mu kwezi kwa12 mu mwaka uheze. Ari mu rugendo rwiwe rwa mbere ari muri ayo mabanga. Uretse Ethiopia, azogendera kandi Gabon, Angola, Benin na Misiri mu rugendo rw'indwi imwe muri Afrika. Radiyo Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Urakoze Fidele Niyongabo kuri ayo makuru yo hirya no hino. Nshuti zacu mbibutse yuko mushobora no kudukurikira kuri internet eshatu radio yacu voa.com, kuri Facebook na YouTube VOA radio yacu. Amakuru y'ibiyaga bigari tuyahere mu Rwanda. Abasoreshwa barasaba ikigo cy'igihugu gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro gukurikiza inama z'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame zo kugabanya imisoro. Babitangaje kuri uyu wa gatatu ubwo iki kigo n'umujyi wa Kigali babasabye kwishyura imisoro bitarenze uku kwezi kwa mbere kugira ngo birinde ibihano. Ni inkuru ya mugenzi wacu Asumta Kaboyi. Kuri uyu wa gatatu ikigo gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro kiri kumwe n'umujyi wa Kigali bakoranye inama n'abaturage. Basabye abasoreshwa bo mu mujyi wa Kigali kwihutira kwishyura umusoro ku mutungo utimukanwa ndetse no ku nyungu z'ubukode bitarenze itariki ya 31 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Uyu musoro umaze imyaka ine ushyizweho, abaturage bakunze kugaragaza ko ubabangamiye. Aba ni bamwe bavuganye n'Ijwi ry'Amerika bo mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba. Ndasorera ubutaka ntacyo bunyinjiriza, ndabusorera ugasanga amafaranga yo gusora ntago ari kuboneka kubera ubutaka ntacyo burimo kumwinjira. Niba nta gihindutse ubwo bazakurikiza itegeko rya leta bwisubize. Habwo ni ibintu by'ubutaka imisoro bose mwihangane munayivane ubutaka bwo muzabushorera ubusorere ari ubwawe ngusorere. Abatuye mu mujyi wa Kigali bo basabye abayobozi babo ndetse n'abashinzwe iby'imisoro gukurikiza inama baherutse guhabwa n'umukuru w'igihugu. Ya jambo rya perezida rwose twari byakiranye amashyi yombi, ubu dutegereje tegereje ikizavamo. Gutanga umusoro biragoye kubera urumva umusoro uri hejuru y'inyungu uba wabonye. Urumva iryo jambo biramutse babishyize mu bikorwa nk'uko yarivuze ati abacuruzi bakiri hasi babagabanyiriza imisoro, urumva byaba ari byiza bishyizwe mu bikorwa nk'uko yabivuze. Ntabwo byoroshye, ahubwo bari bakwiriye kujya bafata nk'igihe cyo gutangiza amashuri y'abana bakagitandukanya n'igihe cyo gusora kuko biragora. Ibyo perezida yavuze turasaba ko byashyirwa mu bikorwa. Mu ntangiriro z'iki cyumweru nibwo Perezida Paul Kagame yasabye inzego zibishinzwe kugabanya imisoro kuri rubanda. Hari mu muhango wo kwakira indahiro ya Perezida mushya wa Sena Bwana Francisco Xavier Karinda. Ku ruhande rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro, Komiseri Ernest Karasira ushinzwe imisoro yeguriwe inzego z'ibanze yumvikanisha ko inzego zibishinzwe zizabyigaho. Ubundi itegeko ry'imisoro y'inzego z'ibanze riteganya yuko umuntu watinze kwishyura umusoro ahanishwa igihano c'10% ukongeraho n'inyungu z'ubukererwe zari muri 10% bya buri kwezi. Urumva yatinanye umusoro wa leta yagagombye gufata mu bikorwa gukoresha mu bikorwa bitandukanye akabikoreshereza ibye, niyo mpamvu inyungu zibaho. None utaramenyekanishije ku gihe we agatinda kumenyekanisha nyuma y'itariki 31 hejuru y'ibihano byo gutinda kwishyura hiyongeraho 40% y'amafaranga agomba kwishyura. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingisa Pidanse yumvikanisha ko ikiganiro bagiranye n'abasoreshwa kibaho ibitekerezo by'aho bakwerekeza impinduka z'iyi misoro. Ubundi na kimwe kigambiriwe muri gahunda turimo byari kugira ngo tunumve n'ibitekerezo
by'abasoreshwa, ese barabihuza bate n'itegeko, imbogamizi zirihe, twumve n'ibitekerezo tunabyubakireho kugira ngo n'izo mpinduka zaba zikenewe zibe zakorwa. Ntabwo ari umujyi gusa, dufatana n'izindi nzego, mwabonye ko hari n'ubuyobozi bukuru bw'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro, ariko n'abikorera n'ababahagarariye. Iyi gahunda rero ubu turayitangije ku mujyi wa Kigali, ariko turi bukomeze no ku nzego noneho z'imirenge. Kugeza ubu ibyasabwe n'umukuru w'igihugu ndetse n'abaturage ntibirakorwa kuko bigomba guca mu nzego z'amategeko. Bishatse kuvuga ko inteko ishinga amategeko ariyo yakwicara igahindura aya mategeko agenga iby'imisoro mu gihe byaba byasabwe na guverinoma. Ikigo gishinzwe imisoro n'amahoro kigasaba abasoreshwa kubahiriza ibisabwa kugira ngo batazagwa mu bihano. Komiseri Karasira akibutsa ibihano bibategereje. Ubundi itegeko ry'imisoro y'inzego z'ibanze riteganya yuko umuntu watinze kwishyura umusoro ahanishwa igihano cy'10%, ukongeraho n'inyungu z'ubukererwe zarimo n'1% bya buri kwezi. Urumva yatinanye umusoro wa leta yakagombye gufata mu gukoresha mu bikorwa bitandukanye akabikoreshereza ibye, niyo mpamvu izo nyungu zibaho. Hanyuma none utaramenyekanishije ku gihe we agatinda kumenyekanisha nyuma y'itariki 31 hejuru y'ibihano byo gutinda kwishyura hiyongeraho 40% y'amafaranga agomba kwishyura. Komiseri ushinzwe imisoro yeguriwe inzego z'ibanze Karasira Ernest yasobanuye ko igipimo cy'umusoro kuri buri nyubako yo guturamo uretse ibituyemo na nyirayo cyashyizwe kuri 1% ry'agaciro ku isoko ry'inyubako. Inzu nyirayo yatuyemo isorerwa umusoro ku nyubako, ariko azakomeza atange umusoro w'ubutaka. Umusoro w'ubutaka ubarwa uhereye kuri metero kare ugakuba n'amafaranga ari hagati ya 0 na 80. Ayo mafaranga agenwa na njyanama za buri karere, ariko hose usanga atangana. Hamwe usanga bashobora kwishyuza nka 70 kuri metero karimwe, abandi 80, abandi 30 cyangwa na 20 bitewe n'aho akarere gaherereye. Asumta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika, i Kigali. Asumta, urakoze. Turacyari mu Rwanda, ariko noneho mu rwego rw'ubutabera. Kuri uyu wa gatatu rero koko urukiko rukuru rwakomeje kumva abatangabuhamya b'ubushinjacyaha mu rubanza buburanamo na Rutunga Venant uregwa ibyaha bya jenoside. Ni inkuru ya Eric Bagiruwubusa. Bwana Jacques Nkunda ni umutangabuhamya wa kane muri uku kwezi wumviswe n'inteko iburanisha ku rutonde rw'abagira icyo bavuga ku byaha bya jenoside. Bwana Venant Rutunga aburana n'ubushinjacyaha. Nkunda yemereye urukiko ko nawe yari umukozi w'icyari ikigo cy'igihugu cy'ubushakashatsi mu by'ubuhinzi n'ubworozi Izari Rubona Rutunga yarabereye umuyobozi. Nkunda yabwiye urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha byambukiranya imipaka n'ibyo ku rwego mpuzamahanga ko yari ashinzwe ubushakashatsi bwita ku gihingwa cy'igishyimbo mu kigo Izari Rubona. Yabwiye urukiko ko yamenye amakuru ko hari abakozi bakoranaga b'abatutsi biciwe mu kigo cya Izari Rubona. Nkunda iyo avuga kuri Rutunga byumvikanisha ko ari umuntu baziranye. Yavuze ko nta ruhare rwe azi muri jenoside yakorewe abatutsi kuko icyo gihe yari iwe mu rugo atakiri mu kigo cya Izari. Yavuze ko mu gihe cya jenoside abakozi ba Izari babaye bagiye mu ngo zabo. Uyu mutangamakuru yavuze ko hari amakuru yagiye yumva ko abasirikare baba barishe barashe abatutsi mu kigo bakoreragamo. Byinshi mu byo Nkunda avuga yumvikanisha ko ari amakuru yagiye yumvira mu rukiko mu manza yaburanaga nawe ku byaha bya jenoside, nk'aho avuga ko mu rukiko yumvise ko Rutunga yazanye abasirikare mu kigo cya Izari ari nabo bishe barasha abo batutsi bari bahahungiye. Yemeye ko hari imirambo myinshi y'abatutsi basabwe kuza gushyingura biciwe muri Izari. Yavuze ko yari mu nama yayobowe na Rutunga igaruka ku bibazo by'umutekano muke. Gusa avuga ko mu rubanza rwe yumvise ko abajandarume bo kurindira umutekano ikigo cya Izari batumijwe na Rutunga. Nkunda we yakatiwe gufunga ubuzima bwe bwose kubera ibyaha bya jenoside inkiko zamuhamije. Yavuze ko mu myaka 10 yabanze akorera muri Izari Rubona ntaho yigeze abona Rutunga agira uwabanira nabi. Kubera ko yakatiwe gufungwa burundu, uyu mugabo ntiyafashwe nk'umutangabuhamya ahubwo nk'umutangamakuru. Undi mutangabuhamya ni Damascene Mweretsende, nawe yemera uruhare yagize muri jenoside. Uyu ari ku gifungo cy'imyaka 30 muri gereza. Avuga ko abatutsi biciwe mu kigo cya Izari Rubona kandi ko kubwe iyo hataba abasirikare abapolisi batashoboraga kubica ngo babarangize. Uyu mugabo wemeza ko yari umuhinzi yavuze ko aboneye Rutunga mu rukiko.
yabwiye umucamanza ko nta ruhare rw'uregwa azi muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. umutangabuhamya Rufose Byukusenge nawe yakatiwe gufungwa imyaka 30 muri gereza nyuma yo kumuhamya ibyaha bya jenoside. Yemeza ko yabonye abasirikare barasa abatutsi mu kigo cya Izari Rubona. Uyu nawe aravuga ko abonye Rutunga ari uko urukiko rumumweretse. Yabwiye umucamanza ko yajyaga yumva ko ari we wayoboraga ikigo cya Izari Rubona ariko atamuzi. Yavuze ko ku kijyanye n'uruhare aregwa muri jenoside ntawe yigeze yumva abivugaho. Abatangabuhamya bamaze gutambuka mu rukiko muri uku kwezi ku ruhande rw'ubushinjacyaha barahuriza ku mfu z'abatutsi batazi umubare biciwe mu kigo cya Izari Rubona. Ubushinjacyaha burarega Rutunga ko ariwe wazanye abajandarume n'abasirikare mu mugambi wo gutsemba impunzi z'abatutsi zari zahahungiye. Uregwa we akavuga ko yabazanye mu mugambi wo kugira ngo barindire umutekano ikigo n'abari bahahungiye. Rutunga agasobanura ko kuba barakoze ibinyuranye n'ibyo yari yabazaniye atagombye kubiryozwa. Rutunga ubushinjacyaha buramurega icyaha cya jenoside, ubufatanyacyaha mu cyaha cya jenoside, kurimbura nk'icyaha kibasiye inyoko muntu. Uregwa ahakana ibyaha byose. Igihugu cy'Ubuholandi mu 2021 cyamwohereje kuza kuburanira aho bikekwa ko yakoreye ibyaha. Urubanza ruzakomeza ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu y'uyu mwaka. Bagira ubusa ijwi rya Amerika, Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. radiyo ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Nk'uko mubizi buri munsi guhera saa 10 kugera saa 11 ni ikiganiro cyanyu murisanga. Ubu rero n'ejo turimo turakibategurira. Ni Fideli Niyongabo muzaba muri kumwe. Fideli, wiriwe neza? Wiriwe bas, mwiriwe namwe inshuti muduteze amatwi. Nuko duhishiye iki rero? Mu kiganiro murisanga ejo tuzovuga ku igenwa ry'umuganwa Ildefonse Rugema yo guserukira inda y'ingoma y'ubwami mu Burundi. Azotubwira icyo bivuze kuri we, imigambi abifisemo n'intumbero bifise muri icyo kiganiro, aho abatwumviriza bazohamagara bakabaza ibibazo, bakabaza icyo ategekanya mu mabanga bamushinze n'ikibanza cy'intwaro cy'inda y'ingoma y'ubwami mu Burundi muri iki gihe. Baracyaharanira ko ubwami bwagaruka mu Burundi? Uko abivuga wese ko avuga ko ata politike bashaka, ata ibyo barondera imigambi yabo, atari ugushiraho kuja muri politike, nta politike ngo ibaraje ishinga. Ibyo bashaka ngo ni ukushimikira cyane cyane ngo ku mico n'akaranga k'u Burundi n'ikibanza cy'umuryango c'inda y'ingoma y'ubwami mu Burundi, no kubandanya berekana icyo ubwami bwamaze mu gihugu no mu mateka y'igihugu. Ngo nta politike ibaraje ishinga, sibyo barondera kujamo. Ubu ubwami bwavuyeho burundu mu Burundi mu 1966, nibyo? Yego, ari ku itariki 28 z'ukwezi kwa Munyonyo, no kuvuga ukwezi kwa 11 mu mwaka w'1966 muri kudeta y'igisirikare yakuyeho intwaro ya cami ico gihe. Iyo kudeta yari yobowe na Michel Micombero, icyo gihe yari kapitene? Yego, yari kapitene ico gihe. Nyuma nawe baza kumukuraho hari Major General. Yego, akaba 1966 yakuyeho umwami Mwambutsa wa kane. radiyo ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Fidele rero urakoze, komeza n'umutumirwa mudutunganyirize iyo muri isanga y'ejo kuwa kane. Urakoze. Urakoze. urande barara igira hirya ariko mada herego akwiriye ahantu hose winyegera ariko abanyabugongera ntabwo njya mbizera muri abanyamitwe gusekase ngo jewe ndi uw'ibihugu. Yego rata uri umunyarusangikazi kuko nibo bagenda bimyozora nk'inka zabo. Uzi ko nabona uri umunyabugo neza neza. Dore wambaye nkabo uravuga nabi ururimi rw'iwacu. Ariko abirasi bimuhumurwa mani shofe wenda unashaka uri iwacu rusangi uradutwara neza kandi ndakwizeye. Mie kwetu ni bugo. Ndiyo bugo. Wiki ni ukuvuga ko buri wese muri twebwe yagiye yibeshya ku wundi. Yababa shofe twigende. Kombo taxi yaje. Kombo taxi
ni ikiganiro gishya kuri radiyo ijwi rya amerika. Muze dutembere mu karere k'ibiyaga bigari na kombo taxi. iyi taxi ikorera hafi y'umupaka ishobora gute gutwara abantu baturutse mu mihingo yose kandi bafise byinshi bibatandukanye? Mu maneno ya kuchekesha, Kombo Taxi inatuonyesha kwamba watu wa kutoka mbalimbali na watu wa makabila mbalimbali wanaweza kuishi kwa amani. Kombo Taxi muyitegurirwa kandi mukayigezwaho na La Benevolencia Royal. muracyumva radiyo ijwi ry'amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abagororwa 13 bapfiriye muri gereza nkuru ya teritwari ya Walikale ni mu ntara ya Kivu ya ruguru kuri uyu wa gatanu mu gitondo, byatewe n'uburwayi, kubura ubuvuzi bw'ibanze n'ibyo kurya n'isuku nke. Iyi nkuru turacyayibatunganyiriza neza, ubwo rero turayibagezaho mu makuru yacu ataha. Noneho tujye muri Uganda. Leta n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS batangaje uyu munsi ku mugaragaro ko virusi ya Ebola irangiye mu gihugu. Ignatius Bahizi, umunyamakuru w'ijwi rya Amerika muri Uganda, yari imubende aho nyine leta ya Uganda na OMS babitangarije. Yavuganye na mugenzi wacu Etienne Karekezi. Nk'uko bivuze, hari abategetsi batandukanye cyane cyane abo minisiteri ishinzwe amagara hano muri Uganda hamwe n'umuryango ushinzwe iby'ubuzima OMS batangaje ko Ebola irangiye burundu muri Uganda. Kuri uhagarariye umuryango ushinzwe amagara y'abantu ku isi, Bwana Tege Jonas, yavuze ko Uganda igiye kuba intangarugero ku isi hose kubera ko yashoboye kurwanya iki cyorezo kandi ikagihasha mu gihe cy'amezi atarenga kuri ane. Nibute ko iki cyorezo cyavumbuwe muri Uganda ku itariki 20 y'ukwezi kwa 9 k'umwaka ushize, kandi umurwayi wanduye Ebola akaba yarasezera mu bitaro ku itariki 30 z'ukwezi kwa 11. Kugeza uyu munsi hashize iminsi 42 isabwa kugira ngo igihugu cy'ahantu hadutse icyorezo habe hakwemezwa ko iki cyorezo cyashizeyo, mu gihe muri iyo minsi 42 ari nta wundi murwayi ubonetse. None impamvu igaragara cyangwa se ikimenyetso OMS na leta ya Uganda byatanze bigaragaza ko Ebola yacitse burundu muri Uganda ni ikihe cyangwa se ni ibihe batanze? Ikimenyetso nyamukuru ni uko nyine hashize iyo minsi 42 ari nta wundi murwayi wari wagaragara, undi murwayi wanduye Ebola mu gihugu cyose, kandi akaba nariyo mpamvu byabereye hano imubende aho iki cyorezo cyabanje kumenyekana, anariho umubare mwinshi wabo cyahitanye wari uri. Ubwo rero mubende hakaba hagenzurwaga cyane n'abashinzwe iby'ubuzima. Muri iyo minsi 42 ishize akaba byemejwe ko ari nta muntu n'umwe wongeye kwandura mu gihugu haba hano mubende cyangwa mu gihugu cyose. Uko abahanga babitangaza rero, umuntu wanduye Ebola atangira kumugaragaza ibimenyetso mu minsi 21, ariko yaba kugira ngo bemeze ko iyo Ebola itakiriho burundu bongeramo indi minsi 21 ikagera iminsi 42. Ibyo kukije abahanga byerekana ko irangiye nta muntu arongera kugaragaza ibimenyetso bya Ebola iba yacitse burundu muri ako gace. Ignatius, aho hari abaturage basanzwe, iyo nkuru bayakiye bate? Hari abaturage basanzwe kandi nyine hano mu Bende hari abantu benshi batandukanye b'uruvange, ndetse cyane cyane mu cyaro cyo Ebola yabangirijemo ahantu hatuwe n'abanyarwanda cyane. Navuze ko 90% y'uwo mudugudu utuwe n'abanyarwanda, ariko kandi hirya gato hakaba hari amoko yose, kuko hano mu ntara ya Mubende hakorerwa akazi ko gucukura amabuye y'agaciro. Akaba rero hakusanya abantu bavuye mu bihugu bitandukanye baje gukora akazi ko gucukura amabuye y'agaciro, ndetse bamwe bakaba bakeka ko Ebola ishobora kuba yarazanye na bamwe muri abo bantu. Ariko abantu muri rusange babyakiriye neza, baranezerewe kubona iki cyorezo cyarangiye, akaba barekuriwe kongera gukora akazi kabo bisanzwe, dore ko bamaze amezi 2 yose bafungiye batemewe kuva mu rugo, bari mu mabwiriza guma mu rugo. Leta yarababujije kuva iwabo. Bivuze ko nta muntu ashobora kuva hano mu Bende n'izindi ntara zigera kuri 3 nazo zavuzwe n'iki cyorezo kugira ngo bave muri izo ntara baje mu bindi bice by'igihugu, cyangwa se abantu bava mu bindi bice by'igihugu kuza muri izo ntara. Hose hararekuriwe abantu mu kugenderana nk'uko byari bisanzwe. Hari ikindi OMS cyangwa se leta ya Uganda
batabwiye abaturage ku bijyanye n'uko bakwitwararika, uburyo bakwigenza cyangwa se uburyo bareba niba nta ebola yagarutse muri bo? yego nibyo koko abashinzwe amagara y'abantu bose, abo muri minisiteri ishinzwe amagara y'abantu hano muri Uganda cyangwa OMS, bihanangirije abantu kutibwira ko nyine yuko icyorezo cyakirinzwe kidashobora kugaruka. Banavuga ko abantu bagomba kwitwararika, bakaba maso, bagakomeza gukurikiza amabwiriza yo kwirinda, dore ko Uganda cyari icyorezo cy'inshuro ya 7 mu myaka nka 20 ishize ukurikije minisiteri ishinzwe amagara y'abantu hano. Akaba hari haditse icyorezo cyitwa Ebola Sudan, akaba kandi icyo cyorezo kitarabonerwa umuti. Rero abantu babwiye yuko nubwo bavuze ngo iki cyorezo cyarangiye, ntabwo byabuze ikindi cyorezo cy'inshuro ya 8 kongera kwaduka mu gihugu. Rero abantu bose akaba basabwe kuba maso, kwitwararika no kwirinda, ndetse no gutanga amakuru ayo ari yo yose mu gihe hagize umuntu ugaragaza ibimenyetso by'icyo cyorezo. Kandi abashinzwe amagara y'abantu mpuzamahanga nabo mu gihugu bagiye gukomeza bagenzura ubu burere bw'icyorezo cyadutsemo, ndetse banakora ubushakashatsi kuri iki cyorezo, harimo no gukora ubushakashatsi ku miti ishobora kuvura ndetse n'inkingo. Kandi rero minisitiri yatumenyesheje ko amahanga bose bakusanyije miliyoni 80 z'amadolari zo kurwanya iki cyorezo, akaba yakoresheje 38 yonyine, akiriye akaba agiye gushyirwa mu bushakashatsi ndetse no gufasha ibindi bihugu bituranye na Uganda byo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba nabyo bihabwa amabwiriza ukuntu bishobora kwirinda iki cyorezo. Urakoze cyane Ignatius Bahizi muri district ya Mubende muri Uganda. Ukomere cyane. Murakoze cyane nama bwana Karibu. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Mu kanya nari ndimo mbabwira iyi nkuru y'abagororwa 13 bapfiriye muri gereza nkuru ya teritwari ya Walikale mu ntara ya Kivu ya ruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika Igoma Jimmy Shukrani Bakomera yakurikiranye iyi nkuru, turi kumwe kuri telefone. Jimmy, wiriwe neza? Mwiriwe neza Tomasi. Nikose aba bantu bazize iki 13 bose ko mbona ari benshi bapfiriye rimwe mu gitondo kimwe? Nibyo, ni 13 bapfiriye muri gereza nkuru ya teritwari ya Walikale. Teritwari ya Walikale iri mu birometero bigera muri 250 uvuye mu mujyi wa Goma. Bapfuye batanu muri bo bapfuye mu masaha ya 2:00 za mu gitondo, abandi baza gupfa mu masaha ya 3:30 ashira 4:00. So aba bishwe n'ibibazo by'ubuzima kuko muri iyo gereza nta bikoresho bihagije by'isuku, cyangwa se wenda kuvuga ngo umuntu yarwara akagira abaza kumuhereza ubuvuzi bw'ibanze. Ni ibintu nk'ibyo byabishe kuko hashize igihe kirekire isuku nkeya ndetse no kubura imiti muri gereza nyinshi hafi ya zose zo muri teritwari ya Walikale. Aricyo kibazo kiri gukomeza kuvugwa haba mu bitangazamakuru. Mbibutse yuko mu kwezi kwa 11 naho hapfuye abandi bantu bagera kuri 5 muri gereza y'ahitwa Ikobo muri sekiteri ya Walikale, nayo ni muri sekiteri ya Walikale. Aba bantu bose bagenda bapfa kubera kubura ubuvuzi, kuko muri ako gace abenshi ntibabegereye n'ibitaro, kandi usanga n'abagororwa ari imiryango yabo ibiri kubitaho. Bwana Tomasi, nimba hari abantu bapfa muri gereza bafunze, byaba bivuga yuko n'umubare w'abantu bafunzwe ari mwinshi kurusha ubushobozi bwa za gereza bwo kwakira abantu runaka? Nibyo, umubare nawo ni mwinshi kuko muri statistike zatanzwe na bwana na Prince Kiangi, ni umudepite wo muri teritwari ya Walikale watowe ku rwego rw'intara, yavuze ko gereza nkuru ya Walikale y'ubwayo ifite abagororwa bagera kuri
ku 1,200 kandi bose bakaba babayeho mu nyubako yateganijwe kwakira abagororwa batarenze 600 gusa. Ubu gabon ibyo ni ibibazo cyane kuko n'imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu yakomeje kugenda ibivugaho, ariko kugeza na n'ubu nta gisubizo kiraboneka. Ariko tena mu mpamvu zaba ziri gutera izintu nyinshi cyane muri gereza nuko hari abaganga badaharanira Jimmy Shukrani Bakomera, urakoze cyane, ukomeze udukurikiranire iyo nkuru yitunganye neza, ndagushimiye cyane. Namwe